Sarik kaham, good evening. Tei khulumkha. Tini topic, two topic. First topic, Bangladeshi, और दूसरा टॉपिक है त्रिपुरा का जो तिपरासा लोग जो राजनीति के साथ बैठा हुआ है, उन लोगों को सवाल। मेरा फर्स्ट टॉपिक है जो बांग्लादेशी, जो त्रिपुरा नॉर्थ ईस्ट के बारे में जो बार बार बोल रहा है, जो बार बार हम लोगों को सुनाई दे रहा है, हम सुन के ऐसे नहीं चुपचाप बैठ के रहेगा। जो बांग्लादेशी का जो त्रिपुरा में आया था, वो तो इलीगल इमाइग्रेंट ही था। जो अभी, जो बांग्लादेश में रह के भी जो त्रिपुरा और इंडिया के बारे में, seven sister one north east के बारे में जो बोल रहा है, जो पागल लोग, जो बांग्लादेश के पागल लोग, इतना देर नहीं लगेगा आप लोगों को चाटा मारने के लिए। बांग्लादेश में आके घुस के इतना मारूंगा, अपना देश को जला के रखूंगा। क्या समझा कर रखे नॉर्थ ईस्ट लोगों को? जो मन मर्जी आएगा यही बात कहेगा आप लोग। कौन होते हो तुम लोग? कौन है तुम बांग्लादेशी? हाँ? नॉर्थ ईस्ट में कब्जा करेगा आप लोग। आ जाइए ना त्रिपुरा में, आ जाइए नॉर्थ ईस्ट में। इतना कम मत समझो नॉर्थ ईस्ट के ऊपर। और एक बात, एक शब्द बोलेगा ना, जो कुत्ता का जैसा इतना मारूंगा आप लोगों को, इतना मारूंगा, इतना मारूंगा आप लोगों को, आपका माँ का याद भी नहीं रहेगा आप लोग, क्योंकि आपका माँ नहीं रहेगा इस समय। इतना मारूंगा आप लोगों को, माँ को भी याद नहीं कर सकेगा आप लोग। नॉर्थ ईस्ट को इतना कमजोर मत समझो, क्योंकि हम नॉर्थ ईस्ट लोग हैं ना, दिल का अच्छा है, लेकिन सब में अच्छा होता है। हम नॉर्थ ईस्ट का लोग दिल से भी अच्छा है, लोग भी अच्छा है। इसीलिए आप लोगों को जितना इलीगल इमाइग्रेंट यहाँ पे आके इतना घुस बैठे रखा है यहाँ पे, हम लोग सिर्फ अपना जमीन में, हम खुद का जमीन में आप लोग ने यहाँ पे आके हमको चमचागिरी बना के रखा है। इतना भी कमजोर मत समझो, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में आके आप लोग, नॉर्थ ईस्ट में घुस के हमारा नॉर्थ ईस्ट को आप लोग कब्जा करेगा, यही बोल रहे हैं ना। कितना पावर है आप लोगों के पास, कितना पॉपुलेशन है अपना देश में, बांग्लादेश में कितना पॉपुलेशन है? छोटा सा देश है आप लोगों का देश। मत समझो आप लोग यहाँ त्रिपुरा में आके हम लोगों का और नॉर्थ ईस्ट में हम सब नॉर्थ ईस्ट का लोगों को क्या समझ के रखा है? चुटिया है हम लोग, चुटिया समझ के रखा हम लोगों को। आप लोग क्या खाते हैं? बीट खाते हैं ना? बीट कैसे सुलते हैं, समझा? इस तरफ से सुलेगा आप लोगों को, बीट की तरफ सुलेगा। साला क्या समझ कर रखा है खुद को? हमारा देश में आके, इंडिया में घुस के और नॉर्थ ईस्ट में हमारा जमीन छीनेगा, क्योंकि आप लोगों का जो बांग्लादेशी illegal immigrant north east में आके इतना हम लोग का जमीन छीना है, हमको परेशान हो गया है ऑलरेडी। और भी आप लोग परेशान कर रहे हैं हम लोगों को। हम झेलने वाले नहीं हैं अभी, तोड़ने वाले हैं हम लोग अभी। बहुत कुछ सह लिया है हम लोग। Oboni bagwi ang sanani muchungo hai se chini Tiprasa leaders rokno bo. Norok khwnawi tongo hai se Bangladesh ni borok je phai North East no se borok kabja khlainai hinwi. Seven Sister no subainai hinwi. Norok khe boroni wngkha ba? Norok bo India ni no. Norok bo Tiprasa, norok bo North East ni no. Ha? Norok oborok khwnawi nokni bokhorok tungya de. Kaisa phano jobab kwrwi hai se. Tini e Bikash Debbarma songrokno ang sanani muchungo amo hai no amo hai. E Rebati Tripura songno, e Bipin Debbarma songno ang sanani muchungo. Ha? Tini e Sombulal Chakma songno ang sanani muchungo. Santanu Chakma songno ang sanani muchungo. Biyang thaka nokni jobab. Tini je jagao kaisa desh ni borok, tei kaisa desh o habwi, chini North East, chini Tiprasa Seven Sister no subai rinai, tei kobja khlainai hinwi sawi tongo. Already Tripura haste o to sawi si lab kwrwi hai se, je illegal immigrant phatini borok bwswk hapjak. Thamchi kao hai se khwnawi. Norok hai borokni bagwi chwng Tiprasa rok dukhu mano, indigenous people and chini bukung bara rok sob somoi dukhu manwi tongo norok hai borokni bagwi. Khorang kaisa phano tisana kwrwi kebo. Tamoni bagwi? Kiri o bisi da? He Bangladesh ni phatar hasni borok phainai rok bai mangno borok gwdalwi party khaiwi politics khaiwi. Ari ang oboni bagwi chini Tiprasa rokno sana muchungo hai se. Chini je Sorry, belai bar bar call haimani bagwi cut cut wng thango. O chini je Tiprasa rokno bo ang sanani muchungo omo hai no omo hai. Norok omo hai ni logi tongwi tamo man? Je Bikash Debbarma song hai borok sawi tongo hai tabuk bo. Rinani thani tongdi, sanani thani ta tongdi hinwi. Rinai borok riwi phunukdi, ang khe sanani muchungo. He Bikash Debbarma ang sanani muchungo. Rinai borok riwi phunukdi hai se. Tamse thamchi kari khaba norok suno. Rinai borok riwi phunukdi hai se. Riwi khe maya bwle. Sannai borokno khai ulta hamya sao hai se. Tini norok riwi maya wngwi chwng sano hai se. Omo se bongni kok, rinai borok rok bai tongdi, sannai borok rok bai ta tongdi hinwi. Sanya khe kebo maya hai se. Ang maya khui tongo hai se. Ang maya khui, ang mai sanna, chanani sanya tongnai hai da? Ha? Ang maya khui nwng sisiba? Ang tamung tong nwng sisi? Chwng Tiprasa rok bwswk kwlwgwi tong nwng sisi, Bikash? Nwng oro sawi tongo? Je sanai borok thani tongdi hinwi, nwng tini riwi phunukdi hai se. Nwng kok kotor aswk ta sari hai se, nwng riwi phunukdi. Sanai borok thani tongdi phung. Tini ridi. Ang sanai muchung nwng risi ridi hai se, nwng masi ma rinai. Nwng sao, rinai borok thani tongdi hinwi. Tongnai norok baino hai se, BJP bai tongnai hai se. Ri phunukdi. Je implement khaimani Tiprasa Accord. Chini Tiprasa rok kosto no, je jwngjalo kwlwk tongmani bagwi. Chwng bwchanani bagwi tini khaimani omono no ri phunukdi hai se. Rinai borok thani tongdi, rinai borok thani tongdi. Chwng sawi tong bwle Tiprasa rok jotono. Norok bai tongnai, norok bai tongnai hinwi. Ridi. Tangwi maya ba riwi. Sani tong si rimaya hwnkha khe, sani norok boro rinai. Tamo kok samo. Tini khwnai rw norok, Bangladeshi tamo sai tong. Tini hei Tripura hao, tini Tripura rajyo o, tini Bangladeshi illegal immigrant aswk khe bangkha, aswk khe bangkha. Chini Tiprasa rok, tini kosto jwngjalo. Bongni borokni bagwi abar khorang tisaya hai se borok. Bongni borokni bagwi chwng tini jaga jaga thaka khe dukhu mano. Jaga jaga thaka bujago. Jaga jaga thaka rape khlaijago. Sal kwthang kwthang. Tini dhomki rijago hai se sal kwthang kwthang. Khorang kaisa tisa norok. Tini hei Tripura rajyoni Tiprasarokni bagwi, hei North East ni bagwi kok sai tongma bo khorang kaisa tisaya hai se tini. Tamono sabka sath sabka bikas, tamo mankha ba? Samno bikas rikha ba norok, samni logi rikha ba norok? Tini Tiprasani logi rikha norok? Ha? Tini chini Tiprasani swimung. Chini ma mani kok sanmani Roman script bai chwng swinai mani oboni khorang tisaka norok. Nongni CM, BJP ni CM Doctor Manik Saha tini sawi tongo hai se sirigwi. Norokni language norok swnamdi hinwi. Chwng tamo bai swina Devanagari de, Roman script de, saboni basa bai swina, omo chwng Jesus khlainai hai se. Tini oboni bagwi norok khorang tisaya. Tini Bangladesh ni borok rok aswk kok kotor kotor sawi tongo. Tini borok thwi tong norok? Ha? Borok thwi tong nwng? Tini bongni bagwi kok thaisa saka hwnkha hwnkhe nwng kirijago montri kok nani? Ha? Kiri kiri. Abar Tiprasa hamkrai montri phung. Buku sukuknani kok sao hai se. Tok bukur sukuk tei Tiprasarok sukuknani kok sao hai se. Sak sakno tamo wansuk? Nwng khoroksa Tiprasa, nono se bwswksa hamjak. Khoroksa Tiprasa hamkrai montri hinwi, chini Tiprasarok sujug subida mannai hinwi, tei mano hinwi chwng nono bwswksa chajak. Phiyaba nwng Tiprasano tok bukur khukti khukna himarok belai word sitra hai se nini omo. Chwng khe thamchi tukna dorkar hai se belai khaino. Tini Bangladesh ni borok phaiwi chwng aswk khe dukhu manwi tongo. Oboni bising se tabuk khai tei waisa sajago hai se Bangladesh tongtwtwi je North East o phaiwi, North East no kobja khaiwi borokno oro chwngno one North East subai rina hinwi. Tamoni naisiliya tongnai? Already se chwng kosto o kwlwgwi tongo. Already chwng kosto manwi tongo. Chwng tei bwswk sojo khaisinai? आ जाओ ना बांग्लादेशी लोग, कितना क्षमता है आप लोग के पास, आ जाओ। आप जो बीच बैठते हैं ना, आपको बीच की तरफ हम लोग सुला के इतना सुलेगा आप लोगों को, आपका माँ का याद आ जाएगा तुम लोग। Belai khe, belai khe wanama sinja chini Tiprasarok. Wansugwi naidi hai se. Wansugwi naidi hai se. Tini sabo kaham, sabo Tiprasani bagwi kok sanai, sabo saya. Omorok chwng joto wansukna nango hai se. Bangladesh ni bororok Tripura rajyo habwi chwngno tamo khlainani sai jaga omo wansugwi naidi hai se. Belai kheno wanama sinja hai se. Ang oboni bagwi sanani muchungo chini Tiprasano thansa wngdi. Party rajniti hamjakyawi dophano hamjakdi, jatino hamjakdi. Dopha toka hinkhe jati toka hinkhe se rajniti khlai manani. Nwng ang kwrwi kwmai thangkhe, komor sugwi thangkhe sabo dophano rokha khainai, tei bo dophano nwng chwngsacha khlainai. Oboni bagwi joto ani Tiprasa maya gwnang, joto kha gwnang, thansa ektha wngwi chwng phaidi bachalaiyano, kok salaiyano, khorang tisalaiyano. Oboni bagwi haino hai, sari kaham tei khulumkha.